Stumdi zo bet krouet e bloavezh 1985 a-drugarez da Ziwan en doa c'hoant krouiñ a bep seurt traoù evit sikour ar skolioù neuze. Hag e penn kentañ penaos e oant staliet e Tregonoù. Da c'houde, Treglonoù zo deuet da vezañ re vihan. Setu da'm soñj en em staliet din e Lanniliz. Da c'houde e Sant-Kadou e oa ar burevioù e Brest, e Kerodren e oa ar salioù klas. Dilojet o deus meur a wech, a-benn ar fin en em gave din e Landerne, hag aze e oa ar burevioù hag salioù klas, met e oa bepred kentelioù e Plañvour. Ha goude ur prantad amzer, penaos ez eus bet un izoum, un tamm e pep lec'h e Breizh. Neuze divizet ez eus bet ivez kinnig stummadurioù hir e Gwengamp, e Brest, e Aradon, e Sant-Brieg. Ha neuze, tamm-ha-tamm, e-keñver an izommoù, e kresk an ti hag al lec'hioù kelenn a zo o tigeriñ un tamm e pep lec'h. Ar c'hwec'h miz zo bet lakaet e plas e bloavezh 96. Setu dre vras 10 vloaz goude bezañ krouet Stumdi. Amzer dezho aozañ stajoù berr, stajoù un tamm hiroc'h, penaos aozañ programmoù e-keñver ur publik disheñvel. Ar c'hwec'h miz a oa bet kroget e Plañvour ha da c'houde e Landerne ha buan-tre o deus graet berzh. Da ma soñj startijenn ar stummerien, ur spered nevez ivez, en ur c'hlasad soñjal eo gouest pep hini da zeskiñ. Me zo erruet e 2004, neuze goude bezañ labouret e ti an Here 'pad 13 bloaz. Evidon, Stumdi a zo penaos un doare dreistordinal da zeskiñ brezhoneg a-drugarez d'ar stajoù pe stummadurioù c'hwec'h pe nav miz peger da skouer me pa 'm boa divizet da zeskiñ brezhoneg ne oa nemet kentelioù noz d'ar c'houlz-se ha neuze e oa hir hir a-raok tapout ul live dereat. Kalzik hon eus stummet 2400 bennak war ar stummadurioù hir abaoe daou vloaz warn-ugent, ar pezh n'eo ket fall. Hag e penn kentañ e oa kentoc'h tud a zay war vicher skolaer pe kelenner, met hon eus stummet a bep seurt tud, kanerien, penaos tud a ra war-dro sine pe traoù a seurt-se, penaos kazetennerien, paotr al lizhiri, a bep seurt micherioù, ar pezh zo dedennus-kenañ.